Baik Ibu? Baik Ibu. Jadi Ibu sudah bisa mengeluarkan lembir ya? Jadi Ibu untuk tindakan yang tadi, jika Ibu batuk atau sesak nafas, Ibu boleh melakukan tindakan yang tadi kita praktekkan ya Ibu. Baik Ibu, mungkin itu saja yang bisa kita lakukan hari ini Bu. Saya pamit, terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Selamat siang. Siang Ibu. Ibu perkenalkan, nama saya Abdul Tupa. Saya mahasiswa praktek dari Politeknik Nasional. Ibu kalau boleh tahu nama Ibu siapa? Cece Ibu. Baik Ibu Cece, di sini saya akan melakukan suatu tindakan yaitu untuk membantu Ibu agar mudah mengeluarkan sekret dan juga membuat Ibu agar bernafas lebih tidak sesak. Sebelumnya Ibu, apakah Ibu sering apakah Ibu sekarang ini ada batuk Ibu? Apakah ada lendir? Ibu susah mengeluarkan lendir ya? Baik. Ibu di sini saya akan melakukan tindakan yang sudah saya jelaskan tadi. Tujuannya yaitu untuk mengeluarkan sekret dan melancarkan pernapasan Ibu. Di sini alat yang digunakan yaitu di sini Ibu ada baskom, yaitu nanti untuk Ibu mengeluarkan sekret atau lendir Ibu. Ibu boleh berdiri, saya bantu. Ibu bangun dulu. Anda di sini. Jadi Ibu, saya akan contohkan, nanti Ibu bisa melakukannya. Yang pertama itu tangan kanan menaruhnya di sebelah kiri dan tangan kiri menaruh di perut. Lalu kemudian tarik nafas selama 3 kali, lalu hembuskan, dan untuk tarikan yang ketiga lalu Ibu langsung batukan seperti ini ya Ibu. Lalu batukan seperti itu ya Ibu. Coba Ibu boleh lakukan. Tarik nafas Ibu, tarik nafas kali Ibu, lalu Ibu, lalu batukan. Buang sini. Baik Ibu, Ibu boleh kembali ke posisi semula. Ya Ibu, selamat siang. Ibu, Ibu sudah mengenal saya kan? Sudah Ibu. Ibu, di sini saya akan melakukan satu tindakan lagi, yaitu inhalasi uap dengan minyak kayu putih ya Ibu. Di sini tujuannya yaitu untuk mengencerkan dahak atau lendir dan melancarkan pernafasan. Kira-kira untuk waktunya 5-10 menit, apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik Ibu, langsung saja kita ke tindakannya, yaitu di sini alat yang kita gunakan yaitu ada handuk kecil, minyak kayu putih, dan juga ada baskom berisi air panas atau air hangat. Di sini juga ada tisu dan juga handscoon, cuma saya tidak memakainya. Lalu langsung saja Ibu. Pertama itu cukup. Pertama-tama yaitu kita memasukkan minyak kayu putih. Jika minyak kayu putihnya tidak asli atau minyak kayu putih yang sudah dicampur, kita taruh minimal 3 sampai 4 tetes, dan jika minyak kayu putih asli kita menaruh hanya 1 sampai 2 tetes. Jadi Ibu permisi ya Ibu. Ibu, maaf ya Ibu, tidak ada meja. Ini saya contohkan ya Ibu, lalu
Jadi nanti kita pakai pemutih, kita jepit seperti ini. Lalu kita lihat. Lakukan selama 5 menit ya ibu. Ibu boleh lakukan. Masukkannya ke atas hidung. Sambil tarik nafas ya ibu, ya hembuskan nafas. Bagaimana perasaan ibu setelah kita mengalasi uap dengan minyak kayu putih? Apakah ibu merasa segar? Ibu jadi untuk inhalasi uap atau tindakan yang tadi kita sudah lakukan, ibu boleh melakukannya di rumah karena rumah ini lebih gampang untuk kita lakukan untuk mengeluarkan lebih jahitan lainnya dan membuat pernafasan kita kembali lebih segar. Baik ibu, untuk tindakan tadi sudah selesai. Saya pamit ibu, terima kasih untuk waktunya. Selamat siang ibu. Ya, ibu, di sini saya akan melakukan tindakan yang ketiga, yaitu yang dimana yang tadi yang pertama kita sudah melakukan latihan meditatif, yang kedua tadi inhalasi uap, dan sekarang itu fisioterapi dada dan juga posisi baik ibu, langsung saja di sini tujuannya fisioterapi dada dan posisi yaitu tujuannya untuk membantu ibu untuk mengeluarkan sekret atau lendir yang tertahan di dalam paru-paru ibu dan melancarkan pernafasan ibu. Dan alat yang kita gunakan yaitu ibu di sini ada bantal, gua, dan juga ada baskom untuk mengeluarkan lendir atau sekret. Baik ibu, langsung ke tindakannya, yaitu kita mulai. Yang pertama yaitu kita akan melakukan yaitu dengan perkusi, yang dimana tangan kita menekuk seperti bentukannya seperti mangkok, lalu kita menepuk, jangan terlalu kuat, kita menepuk secara perlahan-lahan yaitu di antara belakang yang sejajar dengan paru-paru, yaitu paru-paru kiri dan kanan. Yang pertama seperti ini, kemudian kita begini, kemudian setelah selesai kita perkusi, kemudian yang kedua kita akan vibrasi yang area sebelah kanan dan kiri, vibrasi secara perlahan-lahan. Baik ibu, untuk tindakan tadi sudah kita lakukan ibu. Sekarang ibu boleh melakukan latihan batuk efektif ibu, yaitu dengan tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi ibu, hembuskan, tarik nafas ibu, hembuskan, lalu batukan ke belakang. Baik ibu, untuk tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan ibu setelah kita melakukan tindakan itu fisioterapi dada? Baik ibu, tindakannya sudah selesai. Saya permisi ibu, terima kasih untuk waktunya ibu. Selamat siang ibu, semoga ibu lekas sembuh ya ibu. Saya permisi.